Wel, Jim, i chi da. Iechyd da. Ni wedi yfed rhyw dreiad o'r peint. Iechyd da. Diolch yn fawr i chi am ddod ato ni. Chi wedi bod yn cyrraedd Hibo Browns trwy pnawn yn cael eich ffilmo chi'n gweithio i gynne? Do, wel nawr te, wy'n credu mae'r hynna oedd y golygfeydd gorau yn yr holl ffilm, yn dyfe, achos fydda i'n ennill harch nawr to, da rai pobl. Wel, sori am dynnu chi mewn i le fel hyn. Chi wedi bod yn ffilmo ar gyfer pethau heddi. Do. A ni jyst wedi manteisio y cyfle i gael sgwrs ydyn ar gyfer pethau 5 munud. Esboniwch chi nôl yn Halacharn, bron dros hanner canrif ers i chi fod yma gynta yn perfformio yn Dymilcwd. Do, 1958 yn Dymilcwd am y tro cynta, 5 mlynedd ar ôl marw Dylan. A oedd y rhan fwyaf o'r cast yn dod o'r sir, oedd Gwyndy Evans yn dramodydd ac yn gynhyrchydd amlwg iawn yn y sir wrthi yn castio ac yn cynhyrchu. A gam ryw reswm ges i ran y llais gynta. Ydych chi'n twmlo efo'n geisio chi gwahoddiad wedyn? Chi'n modd i berfformio y prif lais yma yn Halacharn o bobman, fel chi'n gweud newydd farw o Dylan Thomas. Fydde yna ffrindiau iddo fe, fydde yna, chi'n modd, yn ei bentre fe. Oedd hi'n braint fawr? Oedd hi yn, ag yn gyfrifoldeb mawr yn dyfe, a fe si gofidio golles i gwsol gwaith, ond oedd na dderbyniad cyffroes iawn. Rai blynyddoedd yn ddiweddarach ar ddechrau'r 60au, dyma Jim yn cyfieithu'r ddramau i'r Gymraeg. Trosiad a gafodd dderbyniad gwych. Ond fe barodd llinell gyntaf eiconig y ddrama ben tost iddo fe o'r dechrau. To begin at the beginning. Ble o'n i'n mynd i agor i? Wedodd rhyw ogleddwr wrtha i, gogleddwr cofia. Ie, maen nhw'n gallu gweud pethau call weithiau. Odi, pam na bydde ti wedi defnyddio, a o'n i'n defnyddio nafodiaeth yn hunan drwy'r drama, pam na bydde ti defnyddio ymadrodd start i yn y nafodiaeth? Beth yw hwnnw? Hwnnw. Yn y dechrau'n deg. Diolch yn fawr wedi si wrth yr gogleddwr yma. Mae'n ffrind mawr i fi. Pwy? Ynyr Williams oedd e gyda llaw. Ie. Cynhyrchydd pobl y cwm ar hyn o bryd. A oedd e'n coleg y dryndod. Pan mo'n i yno ar y staff. Beth bynnag. Reit, yn y dechrau'n deg ddefnyddiais i. Mae fi wedyn yn cael sgwrs â Walford Davies. Fe sydd ar golygiad diffiniol o yn Dymilcwd yn Saesneg. Ges i sgwrs yn naturiol gyda Walford Davies, a Walford ddim yn licor dechrau'n deg yma, war y teg do fe, iawn. A feddyliais i wedi mae rhaid i fi fynd mwy llythrenol nawr te. Gan ddechrau yn y dechrau. Iawn. Yna beth oedd y cyfeithiad newydd nawr. Ac yn rhaglen ni, na beth sy'n gyda ni? Ie, yn gwbws. Y rhaglen o pethau sydd wedi mynd bas, mae gyda ni Rhys Parry yn darllen yn arbennig. Gan ddechrau yn y dechrau. A mae fe'n gweud gan ddechrau yn y dechrau. Nawr mae Ian Rowlands yn holi i ar y rhaglen chi. A mae fe'n gweud pam wyt ti wedi gollwg yr ymadrodd pert na o dati sôn am y dechrau'n deg. Ie, wedi si, wrth yn hunan bach heb gyfadau iddo fe ar y pryd. Felly bod rhywbeth dati iawn. A es i ddechrau meddwl, a trwlwg, oedd y testyn ddim wedi mynd i'r wasg. A fe ddilies i, hei, mae modd cael llinell o gynghanedd fan hyn wrth gyfuno y ddoi beth. Gan ddechrau yn y dechrau'n deg. Odi hwnna'n mynd i bleso pawb, sa'n gwybod na falle na, ond mae'n ymleso i. Wel, yna'r job cyntaf. Gan ddechrau yn y dechrau'n deg. Wi mor falch o hwnna. A fe, wrth gwrs, iddo fe mae'r diolch i'r awdur y gwreiddiol na. Wy'n credu bod yna ffrlyth i trafod geiriau. Mae'n wydion geiriau i fi yn bendant, yn dweud. O Jim, diolch yn fawr o'ch cwmni chi. Fi'n gwybod chi wedi cael diwrnod bisi o ffilmo. Diolch yn fawr. Ond diolch yn fawr am ddod draw i Browns. Oedd hi'n boenus i chi mae'n siŵr i rannu peint fi. Deg,
Da iawn.